Bravo, bravo. Zvone Boban. Zvone Boban. Ajde, konačno ćeš zaigrat za Hajduk. Zvone, konačno ćeš za Hajduk zaigrat, dođi. Imaš dres Hajduka. Iko Buljan. Gdje nam je Iko Buljan? Povodom je se radi na dokumentarni film i tako. A mislim, trošit riječi u vama neću. Evo, tu nam je Zvone Boban. Idemo. Zvone, konačno ćeš za Hajduk zaigrati, dobit ćeš dres Hajduka. To tamo, mene je došlo da zaplaćam. Kako ono iz duše. Baš Pa noće tu ne zna i oni letije u 3-5 metrene dok će uspjeti veliko, ne sve ono tako. Stvorno je nakon 2 starta na atmosferu stazu, stvorno je 12, ja u napad, stvorno je plus 9 cm. Mislim, neću hoćeš na revijalnu utakmicu, hoćeš praviti tizu od mene. Jer kako sam letio,